أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Biriŋ Kartoŋ fo Koyina, baakara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musikafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, alijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma Mubarak. Ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sila, Bronx, New York. Nte le naata le bii juma luŋo la, July karoo tili 19, 2024, America bankoo kaŋ, Bronx, New York. Talaŋ sayi a tambita miniti 15 samandaa. Ka naa bankoo diŋolu, ka ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, ka duwaa ali ye, aniŋ ka duwaa ɲiniŋ ali bulu. Janniŋ m be duŋ na diyaamoo kono la, m be n na dookuuɲoo, n na baadiŋo, n na kanuntewo, meŋ keta Kamara Baa ti, kunuŋ suutoo, Mansa Tallaa ye wo la kumandiroo siita wo le baamaa ma. A baamaa faatuta kunuŋ suutoo. N jikita bii le baadewo ɲanta ke la saatewo to, URR. M be moo bee daani la, moo bee si duwaa ke n na baamusoo ye, fo Allah subhanahu wa ta'ala si yamfa a ma. Alamaa Ala ye n naasu arijannoo la, Jannatul Firdaus al Aala. Allahumma rabbana amin. Kamara Baa, a la looɲaa benta bankoo ye baake. UDP patiyo, Kamara Baa la dookuwo seneyaata. Nka a be dookuwo la suutoo niŋ tiloo, joo fanaŋ maŋ tara looraa a ye jee. Feŋ maŋ a bula dookuwo ɲiŋ na, wo le mu bankoo kanoo aniŋ patiyo kanoo. Waraŋ m be Kamara Baa kontoŋ na saŋo la, m be Kamara kundaa bee kontoŋ na saŋo la, biriŋ Gambiya fo ka taa bula Jine Bisaawo. Musu keebaa, Alamaa Mansa Tallaa ye a so Jannatul Firdaus al Aala. Allahumma rabbana amin. Kamara Baa mu jumaa le ti, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, social media be a bulu la, UDP la beŋ wo beŋ, ate le ka finti ka beŋo ɲiŋ yitandi duniyaa moolu la, mennu ye a loŋ i maŋ tara siiriŋ Gambiya bankoo kaŋ, wo moo mennu ye a loŋ ko i maŋ siloo soto ka maabee beŋo ɲiŋ to, hani i be siiriŋ i la suwo kono, Kamara Baa ka a yitandi i la le meŋ be keeriŋ banta. Waraŋ niŋ a baamaa, baamusoo faatuta, ɲiŋ mu m bee la saŋo le ti, bankoo la saŋo, UDP la saŋo. Waraŋ m be moo bee daani la, moo bee si duwaa ke Kamara Baa ye, a baamaa joo sayoo fo Ala si a sooneyaa a ye, a baamaa ye duniyaa bula, a ye a kuŋo tiliŋ daameŋ na, Alamaa ye kayirabaa tara a ɲaato jee, a bota daameŋ, Alamaa kayirabaa fo la a kooma, a ye wuludiŋolu mennu tu, Alamaa la senketoo mee la wolu bulu. Allahumma rabbana amin. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Wo tambiriŋ koolaa, n si naa duŋ kacaa kono. Comme n lafita Gambiya diŋolu hakkiloo bulandi la domandiŋ. Bari Gambiya mu banku le ti, a moolu la kuwo, a jaahaloo warata. Bari kuu wo kuu, itelu ka ɲina kunuŋ na le. Fo faɲinandoo loŋ baŋ? Fo n ka ɲina le baŋ? M maŋ a loŋ, wo le ye a ke waatoo doolu, fo ŋa kunuŋ kuwolu naati ka a yita meŋ tambita nuŋ kunuŋ, wo meŋ be tabi kaŋ nuŋ kunuŋ. Puru niŋ a ye a tara a ye a kuŋo tiliŋ bii la, moolu si tariyaa noo m be beŋ duŋ na a ɲaato ɲaadii le. M maŋ a bee fo de. Bari meŋ ka ɲina Gambiya kunuŋ, meŋ keta wo kunuŋ, meŋ tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ka ɲina a la, aniŋ meŋ ka a faɲinandi a la, siyaata baake. Waraŋ ka wo kuu kotoolu naati naŋ waatoo doolu ka a yita moolu la kunuŋ ɲiŋ ne le kacaata nuŋ feeroolu to. Aduŋ a kuwo tenkunta. Fo a kuwo be naa muru la naŋ koteŋ, m maŋ a loŋ, waraŋ kuwo ɲinnu fele mennu kacaata nuŋ kunuŋ. Ali parendiroo ke in case niŋ a kuwo naata. Ɲiŋ be n na diyaamoo niŋ video meŋ bula kaŋ. Ali si video ɲiŋ jiibee baake. Ali ye a lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi niŋ jusoo la. Ɲiŋ mu Adama Barrow le ti, ŋa a miira a ye ɲiŋ meeting ke EU fo Brussels baŋ, n hakkiloo maŋ a muta. Bari a ye ɲiŋ meeting ke dulaa Europe le, daameŋ ye a loŋ ko journalistolu ye a sindi beŋo to. I be a ɲininkaa kaŋ. Ali bee ye a moyi le fondinkewo be a ɲininkaa kaŋ muŋ ne la. Gay, musu niŋ musu la futuwo aniŋ kee niŋ kee la futuwo. Fo ate be ke la moo le ti baŋ, bari mansakee meŋ bota jee, wo ye saratoo meŋ landi a kunnanditoo la, moo maŋ haaje ka a practice Gambia. Bari ate meŋ naata saayiŋ, fo ate be ke la moo le ti baŋ, ka wolu fanaŋ la ɲantoo dii la baŋ? Bari niŋ ali ye Barrow la diyaamoo lamoyi fo diyaamoo banta daameŋ, Barrow ye meŋ fo, gay kuwo maŋ ke issue ti Gambia. Aniŋ a lafita le fanaŋ moo bee ye a la ɲantoo soto Gambia. Waraŋ niŋ moo bee be a la ɲantoo soto la, a maŋ difference o naati de. Ate ye a je ko moo wo moo be wo bankoo kaŋ, wo bee ɲanta a la ɲantoo soto la jee le. N be ɲiŋ ne fo kaŋ Gambia diŋolu ye doroŋ, ɲiŋ kafoo meŋ be Barrow ɲininkaa kaŋ, the same kafu kiliŋ lelu be ɲiŋ ɲaakaa taa kooma. Diinoo kelelaa lelu mu, kafoo le mu mennu be diinoo kele kaŋ niŋ feeroo la. I ka succeed moo lelu la, mansalu mennu ye a loŋ i hadumeta, mansalu mennu ye a loŋ ko i kuŋolu buka work. So waraŋ n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, lesbianism meŋ ɲiŋ moolu ye Barrow maa la, aduŋ ɲiŋ mitiŋo biriŋ a bota a la fo mitiŋ koolaa le baŋ fo janniŋ mitiŋo teema. Sanji fula wo saba kooma ɲiŋ kafoo wulita le naata fo State House. Mennu ye a loŋ wolu ka maamaŋ fannaa meŋ na, wo le mu kewo, moo wo moo ɲanta ɲantoo soto la le, gaylu ɲanta ɲantoo soto la le, wo le mu musoo niŋ musoo niŋ i lafita futuu la i ye futuu free, tana kana i soto, kewolu niŋ kewolu fanaŋ niŋ i lafita futuu la i ye futuu, tana kana i soto. Kafoo ɲiŋ naata le fo Gambia, aduŋ i niŋ Barrow siita le i niŋ a kaccaata. Bari niŋ ali ye ɲiŋ video jiibee, saayiŋ video te de. Video ɲiŋ meeta le. Bari niŋ i ye a je n be video ɲiŋ play kaŋ, Gambia diŋolu ka ɲina kunuŋ ne la. Ɲiŋ ne ye a ke ɲiŋ bankoo be problemoo kono. Ɲiŋ ne ye a ke ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ. Ɲiŋ ne ye a ke bii ɲiŋ bankoo moolu niŋ ɲaajiyo, because meŋ keta kunuŋ n ka ɲina a la le, n ka n faŋ ɲinandi a la. Waraŋ ɲiŋ video si ke moo bee karantaa daa ti. Ka a je ko hani bii keloo maŋ baŋ. Niŋ moolu be ɲoo la, diinoo jawoo lelu mu. Ɲiŋ lesbianism kafoo be wuli la naŋ ne kotenke, m maŋ a loŋ fo a be ke la saayiŋ ti baŋ, fo a be ke la ɲaato ti baŋ, bari baare ɲaakaa taa i succeed ta wo la, ɲinnu be naa wuli la naŋ ne kotenke ka naa Barrow meet, baare niŋ ali ye Barrow la ɲiŋ video ali ye a lamoyi, fo a banta, Barrow la jaabiroo to, wo le mu kuu wo kuu si ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Waraŋ Gambia diŋolu ɲanta ŋa n na hakkiloolu to baake, ŋa parendiroo fanaŋ ke ka hakkili bulandoolu ke kuwolu la, mennu fota nuŋ kunuŋ, mennu ye a loŋ i be tabi kaŋ nuŋ kunuŋ, bari a kuwo deeta, aduŋ n fele kuwo be siisii kaŋ kotenke, waraŋ ka finti ka Gambia diŋolu hakkiloo bulandi kunuŋ na, kumoolu mennu fota nuŋ. Wo le mu ɲiŋ video ti, because ɲiŋ maŋ ke bii, a maŋ ke bii video ti de. A ye sanji fula saba sii le. Bari ŋa n kuŋ tiliŋ daameŋ na, n si parendiroo ke ɲiŋ kuwo fanaŋ ɲaato, wo le mu lesbianism ti, ka a je ko ɲiŋ kafoo a bii loŋ baŋ, sooma loŋ baŋ, a meeta ɲaa wo ɲaa, i be muru la naŋ ne kotenke ka naa Barrow face, baare i succeed ta, moolu kana i dimmusoolu samba ɲaakaa to. Kono ɲiŋ bankoo ye faliŋ. Baare, ali la dindiŋolu bee boyita ko i buka mansa support, i ka duwaa mansa ye. Ntelu maŋ a fo ali kana duwaa Barrow ye, ali duwaa Barrow ye. Niŋ ali lafita fanaŋ ali ka Kuraanoolu karaŋ a ye. Wo maŋ ke problème ti. Ate le duwaa ke a ye doroŋ. Haa. Bari, kuu kiliŋ wo ye n jaahali baake. Baari ali ko, ali buka mansa challenge. Fo niŋ a ye ali bula a la sookoo, fo niŋ a ye a la sookoo ke, a lafita ali bulandi noo la. Bari, kuu kiliŋ ne wo ye nte jaahali de, ali la kuwo to domandiŋ. Kaatu ɲaakaato taa, nte maŋ a miira a la sookoo mu wo ti. Niŋ i ye a tara ali be kele kaŋ wo le la, ali be mansa kele kaŋ wo le la, waraŋ ali ɲanta kuwo ɲiŋ jiibee la le de. Nte maŋ a miira ɲaakaa taa ka musoo samba ɲaakaa to, nte maŋ a miira wo mu a la sookoo ti. Bari diinoo ka i ye diŋo samba ɲaakaa to, diinoo sonta a la. I maŋ a samba fanaŋ, diinoo maŋ a koŋ, a maŋ haraam. Ŋa a miira Ala sookoo m bee ye wo loŋ ne, wo le mu kuu haraamuriŋo ti. Bari ka ɲaakaa taa, wo maŋ ke Ala sooki ti. Komi ali la dindiŋolu be a fo kaŋ ɲaameŋ, m be a jaabi kaŋ wo le ɲaama de. I ko i ka mansa le support, itelu be mansa le kooma, Ala ye itelu yaamari wo le la, Kiilaa ye i yaamari wo le la, sallallahu alayhi wa sallam, waraŋ itelu ka duwaa mansa ye ne, bari i buka mansa soosoo. Bari ɲiŋ ɲaakaata taa de, ali maŋ tara duwaa kaŋ mansa ye de, ali be danka kaŋ ne. Muŋ ne ye a ke ali ka i danka? Kaatuŋ dankaroo, ŋa wo le moyi ali la de. Aduŋ ali la dankaroo, a daamutata daameŋ, aniŋ a be baŋ na daameŋ, loŋ hakkilimaa bee ye a loŋ ne. Ali ka dibiteelu le too meŋ soŋ doroŋ, bari wolu doroŋ maŋ tara ali la dankaroo kono. Meŋ marata dibiteelu la duŋ? Wa m be tooɲaa le fo la ɲoo ye jaŋ de. Bari niŋ ali ko ali buka mansa soosoo, ali ka duwaa ke mansa ye. Bari ali ko ali buka kuma jawoo fo mansa ye. Ali buka mansa danka. Bari ŋa ali la lonnaalu bee je le, i bee be looriŋ ne, duniyaa bee le ɲaa bee le be mansa danka kaŋ. Kaatu i ka dibiteelu meŋ danka, mansa la dookuulaa le mu. Niŋ i ye alikaaloo baa ne, i ye saatee bee baa ne, ko alikaaloo daa te jee, wo mu ɲoo tooɲaŋo le ti. Waraŋ n si a fo ko, wo meŋ be fo kaŋ, wo mu ɲoo neenee le ti. Ali be danka kaŋ ne. Kaatuŋ ali la dindiŋolu be meŋ fo kaŋ social media. Tooɲaa, tooɲaa. Ka a fo ali buka mansa soosoo, ali ka duwaa ke mansa ye ne, ali buka kuma jawoo fo mansa ye, ali buka mansa danka, ali la dindiŋolu be ɲiŋ ne fo kaŋ social media le. Bari ntelu ɲaa ye meŋ je, aniŋ ali la dindiŋolu be meŋ fo kaŋ, i maŋ kiliyaa de. Kaatuŋ biriŋ i ye ɲiŋ biiloo paase ka a je ko, biriŋ ali boyita, Barrow niŋ a la moolu winta. Ali niŋ ɲaajiyo le mu, aduŋ ɲaajiyo ɲiŋ koolaa bee mu dankaroo le ti. Ŋa a je le doolu loota i la kutubi dulaalu to, Jaamaŋ kutuboolu to, i be dankaroo la. Saayiŋ ali ko ali buka mansa soosoo, ali buka kuma jawoolu fayi a kaŋ, ali buka a waali ɲoo yaa. Fo niŋ a ye ali sukusuku Ala sokoo kaŋ. Waraŋ alitelu, bari, waraŋ ɲiŋ ɲaakaataa, ali boyita Barrow kaŋ ne de. Kaatuŋ Barrow maŋ ali sukusuku Ala sokoo kaŋ. Kaatuŋ wo maŋ ke Ala sooki ti. Ɲaakaataa, niŋ i ye a ke, a beteyaata. Niŋ i maŋ a ke fanaŋ, a beteyaata. Kaatuŋ a maŋ tara jee ko niŋ i dimmusoo maŋ taa ɲaakaato, a be ke la kaafiroo ti. Oo niŋ a maŋ taa misilimeyaa, a ye a koŋ ne. Oo niŋ a maŋ taa ɲaakaato, misilimoo maŋ ɲaŋ a futuu la. Wo doroŋ ne maŋ tara jee. Waraŋ ali be a kele kaŋ, ali be Barrow attack kaŋ feŋ ne, oo ali be a challenge kaŋ kuu la. Meŋ ye a loŋ a maŋ ke Ala sokoo ti, according to ali la dindiŋolu be a fo kaŋ ɲaameŋ. Waraŋ jaŋ, ntelu be meŋ fo la moolu ye jaŋ. Niŋ meŋ maŋ lafi UDP la, i maŋ lafi a la doroŋ. Bari niŋ moo wo moo mu tooɲaa moo ti, i be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ patiyo maŋ feŋ feŋ ɲaatonkayaa keloo to, wo le mu bankoo diŋolu la kaŋo. Bankoo diŋolu la kaŋo, bankoo diŋolu la kaŋo, bankoo diŋolu la ɲantoo. For the past 29 good years, UDP be ɲiŋ ne keloo la. N na moolu buuteeta, i ye n na moo doolu faa, n na konola ye mu kewo doolu, i ye wolu seenee, Ala maŋ a tu la n ɲe, wolu te diŋo soto la koteke fo i ye danku mansa tallaa la. Tilimbaliyaa siifaa bee laata UDP diŋolu kaŋ, ka n na baariŋ musoolu muta ka i forcer to ka boyi i kaŋ, kewolu ka ɲoo fali i la. Allahu akbar. Ɲiŋ bee laata ɲiŋ patiyo diŋolu kaŋ. Waraŋ niŋ i ye a je ɲiŋ, wo bee sunta muŋ ne la, because of i ye bankoo le kanu, i lafita banku diŋolu ye sii noo i la bankoo kaŋ, i ye i nii jii noo i la bankoo kaŋ, i ye sii noo i la bankoo kaŋ, suutoo i ka kana sila, ka a je ko moo le be naŋ arrest la. Ɲiŋ ne ye n na ɲiŋ moolu bee samba alikiyaama. Waraŋ UDP la keloo, wallahi, ka a je ko ɲaakaataa ɲiŋ, a ye ke bankoo kaŋ, ntelu be wo, UDP be wo sembentuyaa la le, because Gambia le mu UDP ti, UDP le mu Gambia ti. Aduŋ majority bee ye wo le endorse ko moolu ɲanta i dimmusoolu samba la ɲaakaato le. UDP be looriŋ Gambia le, Gambia lafita feŋ feŋ na, mais Gambia ye meŋ kanu, wo le UDP lafita wo la, UDP ye wo le kanu, wo le ye a ke n na dibiteolu bee ye karitewo fayi, ka a je ko yes, moolu ɲanta i dimmusoolu samba la ɲaakaato le, niŋ i lafita. Niŋ i maŋ lafi a la fanaŋ, i ye sii suwo kono. Bari a maŋ ke Ala sooki ti de. A maŋ ke Ala sookoo keŋ ti, according to ali la dindiŋolu be meŋ fo kaŋ social media, ka a je ko i buka mansa challenge, fo niŋ a ye i push Ala sookoo kaŋ. Aduŋ ali ye Barrow challenge ɲaakaataa la le, aduŋ ɲaakaataa niŋ ɲaakaataa baliyaa maŋ ke Ala sooki ti. Diinoo sonta a la le a si ke, bari niŋ i maŋ a ke fanaŋ a maŋ ke kasi ti de. Waraŋ ali ye dankaroolu ke de, ali duŋ, ali la dindiŋolu ko atelu buka kuma jawu fayi mansa kaŋ. Bari ali ŋa a je le ko ɲaatonkoolu faŋ loota i ye mansa danka. I ye mansa danka, ali maŋ Barrow too fo, bari ali la dankaroo, biriŋ Barrow le mu a niŋ a la dipiteelu, ali ye i bee le danka. Ali ka diyaamu Mandinka kaŋ na, m bee ye wo moyi le, m bee ye wo le suusuu. Wala ali la dindiŋolu mennu be diyaamu la social media, atelu ali faa la, ali diyaamu ali la dindiŋolu ye. UDP maŋ ke problemoo ti Gambia. Meŋ mu problemoo ti, ali bee ye a loŋ ne, muŋ ne ye a ke hani bii ali be UDP attack kaŋ? Ntelu te n dee la de, niŋ ali ye UDP attack, m be muru la, m be funti la ali kamma naŋ ne. Niŋ ali ye a naa, ali kana karte fayi UDP ye. Bari m be funti la le ka n na patiyo defend, because for the past 22 years, ɲiŋ patiyo, ali be kafuriŋ kafoo le ma, meŋ ye ɲiŋ patiyo come back. So, wo bee ɲiŋ patiyo continue ta struggle la le fo 2016 ŋa ɲiŋ bankoo faliŋ. Ɲiŋ bankoo falinta, ali continue ta, ali kafuta Barrow ma kotenke, ali ko ali buka mansa soosoo. Fine. Ntelu maŋ a challenge wo la de. Bari bankoo la situation be taa kaŋ ɲaameŋ, puru ka bee kafu, bee tara kaŋ kiliŋo kuwo la, ka ali la keebaa doolu toolu mention. Niŋ a ye a tara wo le ye a ke ali la dindiŋolu be futa la naŋ ka naa UDP attack. Niŋ ali ye a noo ali kafu UDP ma, niŋ ali ye a noo ali sii, ali ye ali bulu taŋ a la ɲoo kaŋ. Niŋ meŋ diŋ keta gay ti, wo ye dimmusoo keta lesbian ti bankoo kaŋ, luŋ be soto la, niŋ i ye i dankuŋ mansa tallaa la luŋ wo luŋ, niŋ a ye i ɲininkaa bende, i si a jaabi. The struggle continue with or without Gambia Supreme Islamic Council. Ɲiŋ bankoo, ntelu la struggle m be taa la le, aduŋ ɲiŋ bankoo, inshallah, ali kafuta jee baŋ, ali maŋ kafu jee baŋ, ɲiŋ bankoo be faliŋ na le, bari sondomewo tiyo mu Ala le ti. Wallahi, ate le ka sondomewo lafindi feŋo la, meŋ ye a loŋ moo buka a fandi noo a la. Wala Alamaa Ala ye Gambia diŋolu sondomewo lafindi UDP la, puru ka kafu ɲoo ma ka ɲiŋ bankoo faliŋ, because ate doroŋ ne mu patiyo ti meŋ si ɲiŋ bankoo faliŋ noo. Niŋ i lafita bankoo faliŋ na, ite be UDP kele la, hani bii ite maŋ paree ɲiŋ bankoo faliŋ na. Because a pati ti jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto, a ye tiliŋo soto, a ye fatiyaa soto, a ye banku kanoo soto, meŋ ye UDP sii. Wala niŋ i lafita bankoo faliŋ na, i be UDP le support la, niŋ i te UDP support noo la, i buloo laa ɲoo kaŋ, wallahi summa wallahi. I diŋolu niŋ i la musoolu, i ye i wuluu, i la marali faŋo le mu. Bari i la sondomewo, wo be Ala le bulu de. Ite fanaŋ maŋ feŋ noo wo to. Because i dammaa le ka duŋ karte sansaŋ kono, i buka tara jee. Mansa Tallaa si i la sondomewo yelemandi, ka a londi yellow boxoo kaŋ, i ye i la kartewo timba jee, ite be siiriŋ suwo kono, i maŋ feŋ feŋ loŋ jee. Bari i la sondomewo te i bulu, a be Ala le bulu. Wala Alamaa moo bee ke la tooɲaa jeelaa ti, m bee kambeŋ bankoo la kuwo la, ka a je ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, a ɲanta faliŋ na le, janniŋ sooma n na diŋolu be tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali baadimmaa le mu, Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We will defend ourselves. Wara ali la moolu be meŋ fo kaŋ, bari ŋa doo moyi le, a ye Yaya Menteng la audio le play. Ka a je ko itelu te funti la ka taa demonstrationoo la. Kaatu niŋ moo wo moo taata demonstrationoo la, niŋ i faata jee, i bi taa jahannama le. I ka a miira ko niŋ a tara jahannama caaboo be ate le bulu. Ite meŋ be wo faŋ fo la, ite taa dulaa i maŋ jee loŋ. Lonnaa jamaa le be jahannama. Maanaam foyoo loŋ de. Moolu tarata jee le mennu ye a loŋ ko i lonta the end, Ala ye i fayi jahannama. Iblis laanatullahi alayhi, fo lonnaa ti. Iblisa mu lonnaa le ti. Jumaa le lonta, jumaa le be atelu la ɲiŋ duniyaa labaŋ, jumaa le be londoo soto la ka Iblisi? Muŋ ne ye a ke Ala ye jahannama parendi a ye? Jee le mu a tara dulaa ti forever. Feŋ te fo haasidiyaa. Waraŋ ite maŋ ɲaŋ, moo maŋ ɲaŋ loo la i ka a fo moo le niŋ kaari faata a bi taa jahannama le. Moolu mennu ka funti ka demonstrationoo ke, Ala jawoolu te. Kiilaa jawoolu te, because i maŋ tara Ala sooki kaŋ, i maŋ tara jalaŋ batu kaŋ. Kaatu moo meŋ si loo ye a fo moo ye i bi taa jahannama, moo meŋ ka feŋ batu meŋ maŋ ke Ala ti. Ala buka yamfa noo wo doroŋ ne. Wala ali ka loo, ali ka ali daa yele, ali ka atelu mu lonnaa lelu ti. Ali ka a fo demonstration laa, niŋ a faata a bi taa jahannama le. I maŋ faati la dindiŋolu le mu mennu be social media. Aduŋ i meeta ɲiŋ diyaamu siifaa la maa nemu naa moyi. I la ɲiŋ keebaa le funti naŋ ka diyaamu dindiŋolu ye, ali ali la diyaamu ɲaa faliŋ. I ka tara deeriŋ ne, i be alifaalu neŋ ne, i be kumoo bee fo la alifaalu ma. Waraŋ m be meŋ fo la Gambia Supreme Islamic Council, UDP be keloo la for 29 years without you guys. Niŋ ali lafita bankoo ye faliŋ, ali kafu n ma ŋa bankoo faliŋ. Niŋ ali maŋ lafi wo la, ko ali UDP, atelu ye haasidiyaa niŋ konnanteyaa le soto UDP la. M maŋ Gambia Supreme Islamic Council bee fo de. Ali kana n na kumoo, ali kana a maa fenke jaŋ de. Nte ŋa moo jamaa loŋ, lonnaa jamaa, i ka UDP le support. Doolu mu taaliboo le ti, doolu majilisoo le be i bulu. Doolu be jee daara fenkoo le, Kuraŋ tanka dulaa le be i bulu. Ustaasoolu, meŋ ye a loŋ a ka UDP support, a siyaata baake. Bari n ka meŋ fo jaŋ, bari ali la dindiŋolu be ɲiŋ ne fo kaŋ ko UDP nkoolu lafita itelu use la le, ka pour itelu ye campaign-o ke moolu ye. N lafita a koyindi la ko UDP te ali use la ali ye campaign-o ke moolu ye. Ali be campaign-o ke la Ala niŋ kiilaa le kaŋ. Bari meŋ be bankoo kaŋ, ali ye a je le. Niŋ ali lafita wo ye continuer bankoo kaŋ, ali si ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. Lesbianism be naa ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Niŋ ali maŋ kafu UDP nkoolu ma, ŋa baroo ke le. Ali la kafu UDP ma, ali maŋ kafu UDP ma, ali ka a ke ali faŋo le ye. Ali ye diŋolu mennu wuluu, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la. Kaatu lesbianism niŋ a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ali diŋolu maŋ ke gay ti, ali maŋ mariŋ, ali mumuriŋ, bari fo moo doo ye tara ali kono la, meŋ ye a loŋ ko a la yeloo be bula la ɲiŋ Baara Jaw siloo le nooma. Waraŋ niŋ a keta luŋ meŋ, niŋ i niŋ Ala benta, i si Ala jaabi, niŋ a ye ɲininkaaroo dii i la. Kaatu feŋ maŋ ke wo keta, i ye kafoo koŋ, kafoo meŋ si bankoo faliŋ noo, bari because of haasidiyaa meŋ i ye a soto i to, i maŋ lafi wo ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ siniŋ i la dimbaalu kono feŋ naata tiɲaa i kono la, Ala be i ɲininkaa la a la le. Wallahi, niŋ i niŋ a ye ɲoo je. Aduŋ wo te baayi la. Waraŋ m be meŋ fo la, Gambia bee, including Rawdatul Majalis, Gambia Supreme Islamic Council, Gambia diŋolu le mu ali ti ko ntelu mu Gambia diŋolu ti ɲaameŋ. Bankoo niŋ a dadaata, a ye m bee le nafaa. Bankoo niŋ a maŋ dadaa, a toorayaa te fo la moo kooma. Gambia dooyaata le. Niŋ ite diŋo niŋ i la musoolu kanata, a si ke noo i mamariŋolu te kana la, wo i mumuriŋolu te kana la, wo i la baadiŋ la kiraboo doo be siiriŋ somewhere, wo a ye wo affect. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye, ɲiŋ te ntelu maŋ tara ɲiŋ keloo la ko because of Gambia Supreme Islamic Council le be a la. No. Niŋ ali ye UDP la keloo jiibee, sanji 29, i be keloo ke kaŋ Gambia diŋolu le ye. Feŋ feŋ niŋ Gambia diŋolu kumboo te a la doroŋ, UDP ka loo le ka stand. Wo te saayiŋ ti. Ɲiŋ ka ɲiŋ biiloo support ko ɲaakaataa ye ke Gambia. Misilimoolu ye diŋ samba, a maŋ ke ko Imam Fatty meŋ be a campaign la, wo le ye a ke UDP kafuta jee. No. UDP kafuta jee le because Gambia diŋolu lafita wo le la, misilimoolu lafita wo le la, aduŋ m be wo le keloo la for the past 22 years, UDP ka keloo ke Gambia le. Gambia lafita feŋ feŋ na, i be wo le kele la, a ye loo bankoo kaŋ. Niŋ a maŋ loo, i te foɲo la. Waraŋ niŋ a ye a tara a kera, a naata kambeŋ, niŋ ali bee kambenta kuu kiliŋ la, ali la dindiŋolu be siiriŋ social media, i be UDP criticize la. Haa, ali lafita n ke la jooraŋo. Jumaa le ye ali ke jooraŋo ti? For the past 22 years, m be ɲiŋ keloo la, ali maŋ tara n kono la. Ali be kafuriŋ kafoo le ma to against us. So bari wo maŋ a ke ɲiŋ bankoo maŋ faliŋ. Aduŋ wallahi summa wallahi, n kalita n niyo be Mansoo meŋ bulu, 2026, niŋ meŋ kafuta jee, alhamdulillah. Niŋ meŋ maŋ kafu jee, ite ye a loŋ daliiloo miŋ ye a loŋ i maŋ kafu jee, sii be daameŋ, i sii jee. Bari ɲiŋ bankoo be faliŋ na le, insha Allah, summa rabbi insha Allah. Bari sondomewo tiyo mu Ala le ti. Ali be a je la ali diŋolu faŋolu be wuli la, i be karitoo fayi la UDP ye pour ɲiŋ bankoo ye faliŋ. Ali te feŋ noo la jee. Because sondomewo, moolu la sondomewo te ali bulu, wo be Ala le bulu. Ala le ka sondomewo taamandi. A lafita sondomewo ye daa wo daa kanu, a ka jee le kanu. Hani ite maŋ lafi a ye jee kanu, a ka jee kanu le. Wo le ye a ke kaafiroo, i ka a je kaafiri baa. A ye diŋo soto, a diŋo ye ke misilimoo ti. A ye a kata ɲaa wo ɲaa, a maŋ a diŋo ke noo kaafiroo ti. I si misilimoo je, misilime kende. A ye diŋo soto meŋ tiɲaata, a lafita a dadaa la ɲaa wo ɲaa, a maŋ a dadaa noo. Like lonnaalu melu, annabiyomoolu melu tambita. You know? Luuti ɲolu. I ye a je. So, wo, niŋ i ye a jiibee, wolu ye moolu le kanu i faŋolu la dimbaalu. Luuti la musoo, muŋ ne, a ye a la musoo kanu, bari a la musoo kunnoo kuyaata, because muŋ ne mu, ate si wo kanu ɲaa wo ɲaa, haa? Sondomewo. Meŋ marata sondomewo la, wo le mu Ala ti. I maŋ a je a maŋ a kanandi noo. Waraŋ sondomewo tiyo mu Ala le ti, Ala le ka sondomewo taamandi, ate le Mansa Tallaa lafita a la ɲaameŋ, subhanahu wa ta'ala. Waraŋ 2026, ali be surprise la le, niŋ a ye a tara meŋ ye a loŋ hani bii UDP ite ka patiyo ɲiŋ je ɲaadoo ɲaa le ma, meŋ ye a loŋ ko fo haasidiyaa le mu baŋ, fo nuŋ fahaamubaliyaa le mu patiyo ɲiŋ na kuwo to baŋ, I don't know, Allahu a'lam. Bari wallahi, ite ye ɲiŋ patiyo jiibee ɲaa wo ɲaa la, Niŋ ite maŋ kayiroo ŋaniya ɲiŋ patiyo ye, niŋ a ye a tara ɲiŋ bankoo la kayiroo be ɲiŋ patiyo le bala, wallahi, hani i wuluudiŋolu si i yelema, i ye patiyo support, UDP support puru ɲiŋ bankoo ye faliŋ, i te feŋ noo la jee. Because i ye i wuluu, bari i la sondomoo, wo maŋ, i maŋ wo control. Wo be Ala le bulu. Ala duŋ wo le ka wo taamandi, hadamadiŋo la sondomoo, wo be Ala le bulu, Ala le ka a taamandi, moo buka interfere noo wo to. Bari m be meŋ fo la ali ye, i si feŋ fanaŋ ko ɲaa wo ɲaa daŋ, daŋ ye tara a la. Ali la dindiŋolu mennu be social media be UDP, i ye a start ka UDP attack. Atelu la alifaalu, ali diyaamu ali la dindiŋolu ye. UDP la diyaamoo ka ali toolu mention, wo maŋ ke ko ntelu be ali push kaŋ ne puru ali naa keloo la. Ntelu be n na keloo la, ali daa maŋ tara jee, aduŋ m maŋ a stop. 2016 ŋa ɲiŋ bankoo faliŋ. Aduŋ m be continue la n na keloo la, ali ye ali daa bula jee baŋ, ali maŋ ali daa bula jee baŋ. Inshallah, 2026 ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Bari ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, wallahi, misilimoolu la toorayaa niŋ i la ŋayiboo doroŋ bankoo ye a ɲaatili wo le la. Bari silaŋ kuwo taata fo diinoo keloo, wo moolu mennu diinoo jawoolu, wo le be pareeriŋ ka i daa duŋ Gambia la kuwolu kono. Wallahi, hani niŋ ali maŋ kafu jee, Ala be ɲiŋ bankoo faliŋ na le. Bari moo 2,500,000 miliyɔŋ. Wallahi, ali fo Ala ye ɲiŋ moo three quarter bee la sondomee yelemandi ka a loo kuu kiliŋo kaŋ puru ɲiŋ bankoo ye faliŋ. Bari i succeedta moo kana i dimmusoo samba ɲaakaa to. M be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ɲiŋ maŋ ke pati kuu ti de. Ɲiŋ mu banku kuwo le ti. Aduŋ n lafita ka daameŋ koyindi jaŋ moolu ye a moyi. Meŋ keta Sunni moolu la taaliboolu mennu ye a loŋ ko i be social media. N si a fo Imam Fati la taaliboolu, mennu ye a loŋ i be social media, i ye a start i ka n na dibiteelu la audiolu play, i ka diyaamoolu laa i kaŋ ka a je ko Gambia Supreme Islamic Council, opposition lafita i use la ka i ke jooraŋo ti. Alamaa Allah subhanahu wa ta'ala ye m bee joŋ na ŋaniyoo la. I ye a je haasidiyaa feŋ jawu baa. Iblis, lanatullahi alayhi, feŋ maŋ Iblisa kunnoo kuyaa fo haasidiyaa. Ala ye londoo meŋ dii a la, atelu si karaŋ fo duniyaa ye baŋ, ali te Iblis la londoo koota soto la. Bari a niŋ a la wo londoo bee, a ye Ala batu ɲaameŋ, alitelu bi taa la fo ali ye duniyaa bula, Iblisa la Ala batoo koota ali te a ke noo la. Ali mu lonnaa le ti. Iblisa ye Ala batu baake. Bari muŋ ne ye Iblisa la wo baaroo bee tiɲaa? Feŋ kiliŋ, wo le mu haasidiyaa ti. Hadamadiŋ ye moo koŋ, niŋ i be feŋo koŋ na, daŋ fanaŋ ye tara a la de. Imam Fati la taalibewolu mennu be social media, ali ye a start ka UDP maa. N ko, UDP maŋ tara ali sabaa kaŋ naŋ puru ali ye i la keloo ke. Sanji 29, n niŋ ali be ɲoo la. Kaatu ali ka kafoo le support mennu be moolu faa kaŋ nuŋ. Because ali la dindiŋolu, niŋ i maŋ bo n na patiyo maa la, m be diyaamu la le de. Bari ɲiŋ bankoo be Ala le taa mu, sondomewo be Ala le bulu, niŋ Ala pareeta ɲiŋ bankoo faliŋ na, hani ali ye koo dii UDP la, ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Bari 2016, biriŋ a wuleeta, m maŋ a bee fo de, bari niŋ a ye a tara Sunni moo ɲinnu, moo 100 le mu, 100 le mu, 85% bee ye karte fayi Jammeh le, ye coalition tu jee. Bari wo maŋ a tu ɲiŋ bankoo maŋ faliŋ. Because muŋ ne mu, Mansa Talla sondomewo tiyo mu Ala le ti. Niŋ Ala lafita meŋ faliŋ na doroŋ, a ka moolu la lafinnayaa le tiliŋ wo to le, moo duŋ buka wo bondi noo. Waraŋ ali be meŋ diyaamu kaŋ, wo ali ye meŋ daamuta ka a diyaamu, ka a je ko UDP nkoolu lafita atelu la council, Islamic Council use la le, ka i ke jooraŋo ti puru ka campaign-o ke i ye. No. Ali maŋ tara, atelu, you get the things wrong. Bari ali ɲanta meŋ understand la, UDP mu kafu le ti, i be keloo la le sanji 29. UDP la keloo a ka base muŋ ne kaŋ? Bankoo diŋolu la kaŋo, bankoo diŋolu la lafinnoo, bankoo diŋolu la daha. Wo le ye a ke sanji 22, niŋ Yaya Jammeh be keloo la. Niŋ Yaya Jammeh ka kele muŋ ne la? A maŋ ke ko moolu ye Yaya Jammeh jaatoo le koŋ wo siyo meŋ mu, hani. Bari a la bankoo taamandiri ɲaa aniŋ a be tooroyaa meŋ laa kaŋ banku diŋolu kaŋ, ɲiŋ ne keta UDP niŋ APRC la différence o ti. Barrow naata, UDP le ye Barrow londi ka atelu maŋ Barrow, Gambia Supreme Islamic Council, meŋ ye karte fayi Barrow ye 2016. Fo niŋ dindiŋolu mu, bari a la ɲiŋ keebaalu bee ye karte fayi Yaya Jammeh le. Bari wo duŋ ye a ke le baŋ ɲiŋ bankoo maŋ faliŋ baŋ? Bankoo falinta le. Parce que hadamadiŋ, i be kuu wo kuu to, a ke Ala ye aniŋ kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. UDP la keloo besita Ala niŋ kiilaa ka a koo le kaŋ. I maŋ feŋ ɲiniŋ jee, i ka buutee jee, i ka soroŋ jee, i ka faa jee, ɲiŋ bee ka ke le. Bari Jammeh la waatoo la, Kebu Caam loota Gambia bee teema le. A ko niŋ i ye mansa agency, niŋ i ye i muta i ɲanta i faa la le. Kebu Caam, ali taa videolu kisikisi. Ali be a tara la jee. Yaya Jammeh la waatoo la, Kebu Caam ɲolu ye audiolu bondi le ka a je ko mansa soosoolaa, wo opposition o, niŋ i ye a muta a ɲanta faa la le. Waraŋ Kebu Caam ɲolu si ke noo sababoo ti le, Jammeh ye moo jamaa faa. Bari niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a la londoo maŋ wara diinoo la karoo la, ite ko i ye ko niŋ i ye ɲiŋ ke a beteyaata le. So niŋ wo moo kiliŋ muruta naŋ koteke, Yaya Jammeh naa, Barrow naata le. Biriŋ Barrow naata, Kebu Caam ye audio bondi le, moo bee ye a moyi. A ko, Adama Barrow, moo doolu bi jee, i be wolu landi la siiraŋolu kaŋ ne, i ye wolu kosi. I be moo doolu muta la le, i ye i buloo kati, a ka diyaamu Barrow le ye teŋ de. A ko bari doolu be jee, i be wolu muta la, i ye i kaŋolu kati. Imam Kebu Caam le ye ɲiŋ fo. A be Gambia, a maŋ faa, a joo maŋ duŋ, a bi jee. So, moo meŋ ŋa a miira ka mansa yaamari fitinoo kana ke bankoo kaŋ, aniŋ ɲaatonkoo meŋ be mansa yaamari kaŋ fitinoo ye ke jee. So, atelu, wo niŋ wolu la taaliboolu be looriŋ social media, i ko i ka a fo ko UDP nkoolu lafita Gambia Supreme Islamic Council, i lafita i use la le ka i ke jooraŋo ti. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Ntelu be n na keloo la le for the past 22 years. Ali be laariŋ ka baŋ mansakundaa le kaŋ. Wo mansakundaalu niŋ ntelu be ɲoo la. I ye UDP nkoolu buutee jaŋ ne, i ye moolu faa jee, i ye kuwolu bee fo. Biriŋ i ye Solo faa, i ye a faa, i ye a baadee ko wuloo. Gambia Supreme Islamic Council, kafu moo jamaa le wulita ka a kuwo condemn. Bee be deeriŋ. I ye Gambia diŋolu muta jaŋ moo 9, Jammeh ye i bee faa. Gambia Supreme Islamic Council, bee be deeriŋ ne, moo maŋ diyaamu ka a fo Jammeh ko, kaatu Jammeh ye a declare ko a be ɲinnu faa la le. Bari m maŋ moo moyi meŋ wulita ka diyaamu ka a fo Jammeh ko, kana ɲiŋ moolu faa. Kaatu sariyaŋ banku te ɲiŋ maŋ, Gambia maŋ ke sariyaŋ banku ti. Niŋ i ye luwaa tiɲaa, i soroŋ. Bari Jammeh ye a declare ko a be i faa la le. M maŋ lonnaa moyi Gambia Supreme Islamic Council meŋ funtita ka diyaamu Jammeh ye, hani a keta nte ke maŋ a moyi de, fanaa Maarii ye a ke duuma. Bari m maŋ moo moyi meŋ diyaamuta ka a fo Jammeh ye ko, kana ɲiŋ moo kononto faa. Jammeh wulita a ye moo kononto bee faa. UDP continueta keloo la without Gambia Supreme Islamic Council. Waraŋ niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ teŋ, ŋa ali la dindiŋolu la audiolu moyi le, aduŋ ali ka i lamoyi le, bari ali buka i condemn niŋ i be wo diyaamu siifaalu la. Waraŋ ntelu la patiyo m be a defend la le, m be sayi la le ŋa a defend. Niŋ moo wo moo ye negative comments use against us, we will defend ourselves.